Moris, deba klima. Bann etidian pe prepar zot for for, zot bizin amenn zot bann argiman solid pou montre zot konesans lor nou lanvironnman. Kolez La Confiance inn prepar zot pou fer fas Kolez Newton. Preparasion pou deba klima, pou mwa, li vreman enn nouvo lexperyans, parski avek sa, mo pe aprann boukou kiksoz. Mo pe aprann bann kiksoz lor lanvironnman. Mo pe aprann osi bann nouvo konpetans e osi enn perspektiv mem lor mwa, me osi atraver tou bann dimoun ki la, lor kouma nou kapav vinn plis responsab anver nou lanvironnman. Nou tem, bann Repiblik Moris bizin asir so bann teknik desalman lamer pou asir rezerv delo. Mo panse ki bann zenn zordi zour, nou bizin plis konserne avek le sanzman ki ena lor nou lanvironnman, parski se nou ki pou, bizin dir, nou responsab de sa pli tar. Parski avek letan, nou ena nou bann granparan e nou bann paran ki finn donn nou enn lanvironnman ki ti prop, me osi enn ler ki pli agreab pou nou respire. E aster zordi, se a nou pou ki nou asir sa sekirite la, me osi sa responsabilite la pou nou zenerasion e bann zenerasion a vini. Nou kont Kolez Newton ek nou preparasion pe fer depi omwin enn semenn de sela. Nou ena bann profeser ki la pou ed nou, nou repete toulezour. Et on se prépare au niveau de l'écrit, mais aussi au niveau du parler. Comment ils vont devoir parler pour le débat climat et qu'est-ce qu'ils devront faire. An vre, li pa vreman enn presion parski nou bann kamarad touzour la pou ed nou, zot explik nou, zot ed nou kouma pou zer nou stres. Les élèves ne ressentent pas de pression et nous aussi, on n'a pas trop de pression dans le sens que les gagnants de l'année dernière, ils sont en train d'encadrer ces élèves, ils encadrent les élèves dans leur préparation pour cette deuxième année de débat climat. Lane dernie, seki mo bann kamarad la inn fer, se ti for, se ti formidab, parski deza de baz, nou pa ti atann ki nou ti pou gagne. Me bann la inn relev nou kolez inpe gras a seki zot inn fer, zot inn fer enn travay extra, extra difisil, me avek plizier konba, plizier fwa kot zot inn fer sakrifis, be zot inn reysi. Be pou mwa ek pou bann kamarad ki pe vini la, se enn lexanp ki nou bizin pran pou kapav montre ki, we, be nou kamarad inn fer sa, be nou osi nou kapav fer li. Be la, tou dan lame Bondie, be seki arive, arive, ek nou pou fer de not mie pou kapav kontign pertirb, kouma dir, enn ti tradision, nou kapav dir. L'aventure est une belle aventure où ils découvrent eux-mêmes leur potentiel, mais aussi développent des compétences. Et on est confiant que ces élèves vont bien faire. Deki nou gagn nou tem, nou koumans de le zour mem, le swar, nou koumans travay avek nou bann koleg, Chadien e Nokia, e osi nou profeser, Misie Paulin, ki pe ed nou atraver sa konpetision la. Mo pa ti kone ki ti ena desalman delo, mo ti touzour panse ti bizin fer evaporasion pou gagn desalman delo. Me apre, nou aprann bann zafer kot bizin ena enn sistem, bizin ena bann zafer, boukou bann zafer ki nou pou debat laba. Pe bien pase, toulezour, touletan kan mo sorti lekol, mo rod enn letan lakaz pou mo, kouma dir, mo kapav aprann mo bann text e osi mo fer mo bann resers, mo mama donn mwa inpe koudme, e osi mo ena bann kamarad, Kishan ek Nokia, ki ed mwa, toule aswar nou fer video call, nou kapav kone kouma pou fer pou deba klima. Mo panse ki bann zenn zot bizin ase konsian de bann problem ki pe deroule dan lemond, e mo panse ki zot bizin osi konsian bann problem ki pe deroule dan nou lil Moris, e wi, zot bizin konsian de bann problem lanvironnman. Pa strese, nou ase konfian, parski nou pe travay dir pou kouma nou kapav bat zot, bizin dir, dan sa konba deba klima la. Kreol, mo lang maternel, li touzour parey. Kouma mo pe koze dan lakour lekol, profeser, pou parey. Se enn lavantir extraordiner egalman ki mo pe fer avek mo bann zelev, parski nou pe sorti de sa kad dansegnan e mo pe plis zwe le rol de gid, de fasilitater, e se enn plezir pou mwa, zisteman, de ed sa bann zelev la a exprim zot, a pas enn mesaz e sirtou a samize egalman. Deza, bizin fer bann ti zafer ki normalman nou pa fer, kouma marse pou al laboutik. Seki bann ti zafer ki kapav ede dan lemond, touzour. Ki mo panse, se atraver lazenes, zisteman, ki nou pou kapav transmet enn mesaz. E enn mesaz dayer ki pe transmet atraver zot lang natal. Zot lang natal, donk li pli fasil pou zot pou expoz bann problem. Sirtou dan enn sitiasion kot se enn zenerasion ki pe viv li, ki pe santi li, e se mem zenerasion ki pou kapav sanz sa sitiasion definitivman. E pou kontigne enn lot deba ki promet pou bien interesan, bann etidian Phoenix SSS pou fer fas Kolez Imperial. Toulezour, nou pe travay lor sa, nou fer bann plizier repetision, nou fer bann resers. Li pa anwiyan, me okontrer, nou konn plis kan nou pe fer bann resers. Nou osi, nou fer li enn fason fun, nou fer nou bann lezot kamarad osi vini ansam, donn nou enn ti koudme. Li pa vreman enn stres, parski nou pe vini pou vinn gagne la, nou. Nou pe vinn avek enn lespri gagne e non pa dot. Nou pa per, nou pe gard, avek enn positive mindset, nou pe ale, nou pe panse ki nou pou gagne, nou pe al pou gagne. Alor, nou pa vreman strese. Anfet, nou gagn nou tem lor eski fer mwins zanfan diminie nou resours natirel. E nou pe al kont Kolez Imperial. An gro, nou ena bann profeser avek nou, nou ena nou bann kamarad osi pe ed nou pou fer bann resers boukou. E mo pe mem aprann par sa bann resers la, ki bann zafer ki mo mem mo pa ti kone, ki mo pe aprann nouvo. Vreman, li inportan parski sa bann zenn la, se nou fitir zenerasion pou sa pei la. Si zot met an plas sa mezir la, nou pei pou pli an bonn sante. Pou mwa, stres zame ti enn problem, toultan mo konfian, e parski nou pe vini avek enn lanbision pou nou gagn sa konpetision la. Preparasion pe pas bien. Depi nou gagn nou mosion, zot tou pe travay ansam kouma enn sel lekip, avek nou bann profeser ek nou bann kamarad, nou pe fer nou bann resers pou nou reysi al laba ek amenn laviktwar pou nou lekol. Se enn lokazion pou nou, pou fer tann nou lavwa, akoz, kouma nou dir, ena bann zafer ki nou pe aprann toulezour. Kan nou fer deba la, mwa, mo aprann nouvo kiksoz. E kan nou pe amenn sa devan dimoun, mo espere ki nou lavwa fer tande ek bann la konpran seki nou pe dir. Se inportan pou bann zenn, parski sa bann la mem ki pe amenn zenerasion fitir. Si zordi zot pa pe konpran, zame zot pa pou konpran. E sa pou amenn nou lanvironnman dan enn gran problem. Nou, kom ansegnan, nou ena enn tandans, nou pa res ke nou subject area. Nou, dan laklas, nou pas mesaz bann zanfan ki lanvironnman, se enn size tre, tre inportan, li konsern zot, li konsern lazenerasion ki pe vini. E se pou sa ki nou bizin pas bann mesaz a bann zenerasion, explik zot linportans sa bann size ki nou koz de klima. Tre inportan. Bann la, se bann lanbasader de lanvironnman. Lemesaz ki nou pou pas a lapopilasion, se par bann zanfan. Se pou sa ki mwa, mo panse ke dan laklas, kouma nou dir, teaching and learning, li pa ke lamatier ki nou pe montre an klas. Li inportan ki sa deba ki nou apel deba klima, li etandi, mem li al ziska odela. E se pou sa mo panse ke li inportan ki nou fer li, sirtou ki la MBC pe donn nou koudme pou pas sa mesaz la a lapopilasion an zeneral. Sete enn preparasion ase intans, mo trouve. Mo pa ti atann ki ti pou ena ase tou sa preparasion la, tou sa resers la, me sa bien atir mwa, mo bien interese dan sela. Nou adverser se SSS Phoenix, wi. Bann la osi paret tre, tre motive, me nou osi, nou pa pou kile, nou pe vini an fors, nou osi. Tem ki mo'nn gagne, mwa, mo pa ti atann sa. Li enn tem ase vast. Tem la se, eski fer mwins zanfan ed nou a diminie lanprint karbonn lor nou bann resours natirel? Premie kout mo gagn sa tem la, mo pa ti kone ki bizin fer. Me lerla mo'nn al fer bann resers pli aprofondi avek mo lekip, kar de lame bate fer son, lerla nou pe koumans gagn bann lide osi avek bann profeser. Me lerla nou pe trouve, nou pe kapav debrouye osi, nou kapav fer enn bon performans lor lasenn laba. Lontan, mwa, kan mo ti piti, kan dir protez lanvironnman, setadir pa zete, pa polie, pa fer bann zafer ki pou sal nou lanvironnman. Me amezir mo grandi, mo realize ki pa zis sa ki polie nou lanvironnman, setadir ena boukou plizier fakter, lindistriel, osi bann lezot kiksoz ankor. Mwa, seki mo pe aprann lor sa tem la, avek deba klima ki'nn ed mwa pou konn inpe plis lor lanvironnman, ek donn mwa enn lasans pou resi sansibiliz tou bann dimoun otour de mwa, kouma mo fami, bann profeser dan mo lekol ki pe ed mwa, dapre enn survey ki nou pe fer, zot pe donn nou zot lopinion lor lanvironnman, ek zot pe ed mwa aprann. Wi, nou konfian, ek nou'nn vini, nou premie partisipasion pou le deba klima, ek nou pe viz gran osi, me nou pou resi nou. Deba klima, se pa not première participation, nou'nn deza partisipe oparavan, me se la première fwa ki nou'nn resi atenn o huitième de finale, vedir le préliminaire. E biensir, bann zanfan, zot pe prepar zot, nou trwa garson ki'nn partisipe, biensir, Jeff, Scofield e Aren, zot pe prepar zot tre asidu, tre serye, bann break pe fini dan preparasion. E biensir, zot inn fer mem bann survey, zot inn al ver plizier prof, mem le rekter, demann zot bann pwin apropo de sanzman klimatik. Ek sanzman klimatik, li pa enn zafer ki zis enn size ki nou bizin trete. Li enn realite ki boukou dimoun pa kone. E biensir, deba klima, li pe amenn enn platform kot nou pou kapav atenn piblik an zeneral, tou bann Morisien pou konpran le serye di size ki kapav vinn pli serye si nou pa pran bann bon desizion apartir de mintnan. Pou sa bann zenn la, se osi enn lokazion pou sansibiliz popilasion lor lekolozi, a ki pwin lasitiasion li alarman.